Salari saltangchiode BJP-rangba maiko agana. Indiba da·ode nikjokonba apsan hana. Uaniken apsan dake aro dolsa dongane Congress. Anga Congress-ko seng·ripani wateangani jamano chalai ba·gipa, rikbagipa anga na·simangna aganenga. Congress-ko angna bate gipin uigipa dongja. Congress-ko angna bate uigipa gipin dongja ia Garo Hills-o nambate uigipa. Uni gimin, ia Congress-ara sawa? NPP-ni agent. Congress NPP-ni agent ong·ani giminsa anga Congress-oni ong·kate ia party gitalko ra·baa. Ja samsade, aiwa nang·ni BJP mingba donga, gimik mingan baju bake tariaha. Gimik ming tusiarigipako maimingaia. Ma·simangkonba ian dakgipa party sajok. Leader-rangni a·sel, manderangni a·sel, chengode nike ong·jachim Congress. Da·alo, anga mingsako aganatgen, aiwa nang·ni Sonia Gandhini sambao asonge dongenga. Mingsinggipa, minggamgipa chengoni senior leader, bisongha gimikkon decision ra·dilgipa, AK Antony minggipa donga. Depantegipa BJP-ni candidate. Noksanian, pagipa Congress-o, bisongha control ka·enga, degipa BJP-ni MP candidate. Ma·siengakonba, gimikko dokpadale aganani somoi changgiparok. Indiba, da·alo, na·simang mingsako nikgrik. Basako MP election-o nomination saksaba file ka·kujane? Indiba, candidate wenengjok mijarangoni. Sawa wenengana? Congress-rang. Maina wenengana? Maina India gimikko BJP-ko dakgrikna hai an·ching ku·mongna. Party, baitaba dol apsan mele ku·monge candidate sakprak on·ani tikaha. Ino mitingo Congress-ni leader-rangde ua march ka·e dongenga yatra ingipako. Golpona somoi dongjana. Ku·mongade ku·mongenga, India gimikni manderangna aganjok ku·mongenga nemna. Indiba Meghalaya-o, Assam-o maiko aganana, ia state-ni leader-rangming golpo ong·aigenkon ni. Unoara mai ong·jok. Golpoemina India bloc ingipako apsan ku·monge dolko bikota. Ino Congress, Trinamool Congress, DMK, SP, RJD ingipa party bang·pet dol 24. Aro gipin dolrangba bakrimna nimna sengengachim. Indiba bakrimna ku·mongna agangrikode mande ra·grike, bebe ra·grike kakketo dakna nangana. Ino mitingo mai ong·jokna, an·ching Meghalaya-ode. Aiao, ia Trinamool Congress aro an·chingni Indian National Congress melemina candidate sakprak on·aijokode, amde amrikjanaba donga jokone NPP-de nimna. Uni gimin, aiao, ia bisongni ku·mongako maidake champeng nokea. Mela pujok, Shillongo, Congress-ni President Vincent Pala ingipa, nikjokma basakoba, biming knajokma basakoba. Nikode, NPP-ni leader Conrad Sangma, meligrike aganjokna, aiao, nongde senge dongode jamanode Tura seat-kode Trinamool-na on·ajokne, inode namjanajokha. Songgigrikjok. Nong chakatrim, tangka paisana da jajreng. Deborako campaign ka·na, DDO-a Deboraba, na·simangni MLA gitcham, minister ong·angjok. Apsan kam ka·aha chengoni. Agangrikengade Congress-ming TMC-ming sengna nanggenkon ia aganpana daning. Inore dongjanajokha senge dongode, icha katta minjokode, candidate saksa on·ajok. Nong sakobade, were pujok dakana. Indakia, da·o ingipa candidate-ko Congress-de wenatsujokna. Congress-o tangka dongani. Anga Congress-ko chale pagipaba mo. Congress party-o tangka dongama? Dongja. Ma Salengo tangka bang·a? Dongja. Banoni tangka chia wen pet pet tarongjok. Tangkako indike, indike, indike hadakang brorongna mija saoba photo ka·e angna mesokatenga. Uni gimin ripengrang ma·sibo. Ia NPP kenenga. Kenani gimin Congress candidate on·chongmotna nanga, ia ong·jaode ong·janajokni mikkilen sikjahana bisongde. An·chingna bil on·naba. Ian da·o bilko jakkalani somoi. Ian bilko jakkalani somoi, ian court. Court-o sawa bichal ka·gen. Public jinma, an·ching jinma. Mai dake bichal ka·gen? Ia togigiparangna bilko on·taigenma?